Pass auf, das Lager. Ja, und? Haben die e Tür? Oder sind die bescheuert? Ja, da ist er nicht. Tür, ich komme. Scheiße. Die ist aber zu. Ja, da, der Spaziergänger. Oder gehen wir da uff, ja? Ich mein, ich steig von oben rein, mir ist das wurscht. Ja, da müssen wir, das haben wir richtig, ha? Ja, pass auf. Wo haben wir den da? Und Flinte her. Oh, der springt schon. Warte mal. Dann die harte Nummer. Seht das? Eine Granaten hilft immer. Wo geht denn durch? Ja, er will vorbeischauen. Da darf zumindest runtergehen. Nur Treppen. Treppen und Deppen. Ja, Freunde, da räum ich auf. Bin vom Räumkommando. Ja, Munition brauch ich gar nicht. Heilung brauch ich. Ja gut, randvoll. Ja, der beste Sender weit und breit. Ja, schon wieder Granaten. Und dann marschieren wir mal. Jetzt ist die Frage, da rein oder hinten rein? Nimm das da. Wenn du schon vor der Nase hast. Der Klassiker? Nein. Ja, der hat mich gesucht. Der sucht mich nimmer. Was möcht er? Schnauze da drin. Was treibt denn der schon? Ja, Mann, ich flipp ein bisschen aus. Я тебя достану! Ja, ja, Mann. Чурка ты не русская! Seht das? Eine Kugel in den Schädel hilft immer. Pass auf, Muni. Ja, die hab ich schon. Nimm sie mal her. Zwei Medikits? Oh, jetzt übertreibt das. So, wie schaut denn aus? Ich bin ja auf der Suche nach dem Ersatzteil, gell? Das muss da irgendwo sein. Hallihallo. Ja, das hat er nicht gehört. Mal wetten. Oh, warte mal. Auf die Entfernung. Da sin se, seht ihr das? Da kemmen die hergeschissen. Я тебя достану! Scheiße. Ja, Buam, mag noch einer. Drei Kugeln hätt ich noch. Wart einmal. Kehrt marsch. Brauch Brotzeit. Ja, du, ha. Immer die Deppen von hinten. Wo gehn du? Wobei, da war ich schon. Moment, Heilung. Da, schnell weg, du. Ja, nicht so. Also, das Treppenhaus. Was versteckt? Mei Energie is wieder futsch. Ich glaub, die verbrot ich nicht schlecht, oder? Wie schaut du aus? Ja, ja, lauter Ecken, gell, und nix versteckt. Und da is zu. Freunde, ich bin's. Der Herr Doktor Chaser. Ja, besonders gut treffen tu ich net, gell? Da visier umso besser. Ja, Munition. Scheiße, Mann. Brauch keine Munition, ich brauch Heilung. Ja, die Heilung brauch ich kiloweise. Hab ich das Ersatzteil? Noch net, gell? Da bin ich noch net drüber gefallen. Kein Schwein drin. Das kann er mir net verzählen. Ach so. Das andere Kammerl. Heilung oder Weste? Nein. Natürlich net. Der Chaser kommt auf dem Zahnfleisch daherkrochen. Da herunter. Ah, net. Ich komm mir vor wie ein Suchhund. Ja, da schon, ja, schon, Westen. Gnadenvollerweise. Wo spricht denn da? Da is zu. Pass auf, der Jackpot, der is da hinten drin. Moment. Nochlona. Schau mer die so. Flinten noch und nöcher. Heilung und des Ersatzteil. Ja, Mann. Помогите нам! Слышите нас? Здесь мы! Открывайте! Ребята, мы здесь! Oh. Meine Fans klopfen an. Moment, Fans. Помогите нам! Слышите нас? Ja, wer klopft denn? Wo is denn der Klopfer? Jetzt muss ich im Grunde grad naus, gell? Und die Ding reparieren. Ja, pass auf, die ohne Treppen. Wo war denn die? Deckung! Sin die sauer? Weiß gar nicht, warum. Я тебя достану! Oh, schnell weg da. Bevor se mich zlegen. Ja gut. Auf und davon, gell. Das heißt, jetzt muss ich wieder zur Garage. Garage, ich komme. Und zwar im Dauerlauf. Is da wieder jemand daheim? Nee, oder? Schaut zumindest nix so aus. Das Haupttor ist sicher geschlossen. Wir dürfen uns dort nicht aufhalten lassen. Öffnen Sie es und sagen Sie Bescheid. Wir fahren los und Sie springen auf. Keine weitere Verzögerung. Keine weitere Verzögerungen. Was für ein Tor? Das Haupttor? Du, näher da vorn. Warte mal. Etwas Munition hätt ich vertragen. Oh. Da, schnell weg da. Ja, was haben wir da drin? Wobei. Schlimmer kann's nicht kommen. Jemmer. Der Pappenheimer. Pass auf, jetzt muss ich das Tor öffnen. Da drin kannt allerdings richtig sei. Wenn ich Glück hab. Hammer Goodies? Nein. Ich reim doch so gern ab. Oh, Heilung.